Zdravo svima! Dobrodošli na kanal Šta za ručak. Danas pravimo američke krofne. Pripremimo sve što nam je potrebno. Sipamo 200 ml mlakog mlijeka, 100 ml mlake vode, pola sveže kvasca, odnosno 25 grama, 1 kašiku šećera, 2 kašike brašna. Promešamo i ostavimo da kvasac nadođe. U vanglicu sipamo polovinu brašna od ukupno 700 grama koliko nam je potrebno. Napravimo udubljenje u sredini, dodamo nadošli kvasac, 2 kašike šećera, 3 kašike ulja, 2 jajeta, 10 grama vanilinog šećera, narendamo koricu jednog limuna. Zamesimo testo varjačom. Dodajemo postepeno brašno i nastavimo da mesimo rukom. Kada smo zamesili, prekrijemo krpom i ostavimo da testo naraste. Naraslo testo izručimo na radnu površinu. Razvučemo oklagijom debljine 5 mm. Vadimo pogačice čašom prečnika 7 cm. Zatim malom odlicom prečnika 3 cm pravimo rupu u sredini. Može da posluži i zatvarač od flaše. Ostatak testa ponovo premesimo i pravimo krofne. Ostavimo malo da narastu pa pržimo u dubokom ulju. Krofne pržimo na srednjoj temperaturi kako bi se lepo ispržile. Vadimo ih na poslužavnik na salvetu da se upije višak masnoće. Kada ispržimo sve, deo krofni uvaljamo u prah šećer. Rastopimo 100 grama čokolade i 20 grama margarina. Umačemo ostatak krofni u čokoladu pa ukrasimo po želji. Ako vam se dopao ovaj recept, lajkujte i zapratite kanal. Prijatno!